Mentun heta Madhu aphan ta feelings aphan chot ke chelem-idetri. Athe ke nang chinine, nanglong kedo mate nang partner kopisi kamatha ma. Alang nangkepu alam he kopisi kamathaji. Anta phone pen thulang. Halaso amonit ke nang phone pen kopima kepu, halasi nangmathapo. Nang nangning kamatha pen kopisi kaningje ma, kachobai lone, ahok lone, hala ke alang Mentun heta nangchini un-e. So, never ever play any kind of prank or never ever joke with this kind of relationship statement. Nang Mentun heta Madhu along ta game bathudetri when it comes to love, girlfriend or boyfriend. Mentun heta Madhu aphan ta emotionally mate relationship amen pen kejui ason pinchong-idetri. Emotional pen monit aphan Mentun heta kachobai mate ning nangpachethedetri. Emotional prank ke Madhu along ta klemdetri. Athe ke nang chinine, halaso amonit ko-an lone nanglamthe haihui. Important nangkepi pensi nangkarju. So, don't do that.